Excuse me. Sorry, Mort. I hate to do this. What's happening? They want me in the line. Well, where do I go? Home? Okay, but I still get paid for today, right? I wouldn't know. You need to talk to Marla. Sorry. Oh! You okay? What do you care? Promiňte, pardon. Promiň, Morte, tohle dělám nerad. Co se děje? Mám přistát tady. Ale kam půjdu já? Domů? Dobře, ale dostanu za dnešek plat, viď? Já fakt nevím, musíš promluvit s Marlou. Promiň. Au! V pořádku? Co se staráš? Pardon, excusez-moi les gars, il faut que je passe. Désolé Marthe, je te promets que c'était pas mon idée. Quoi? Qu'est-ce qui se passe, Cleveland? On m'a demandé de prendre ta place. Et où est-ce que je vais aller, moi? Bah... Mais on va quand même me payer pour un demi-générique, pas vrai? Ça je saurais pas te dire, mais il faudrait que tu demandes à Marla. Désolé, Morte. Aïe! Rien de cassé? Fais pas semblant de t'intéresser à moi. Bocsi, elnézést. Bocs, Mort, én nagyon sajnálom. Mi folyik itt? Be kell állnom a sorba. Én hova menjek? Haza? Na jó, de a majt még kifizették, ugye? Én nem tudom, ezt Marlától kérdezd. Bocsász! Jól vagy? Mit érdekel? Mi scusi, permesso, scusi. Scusa, Mort, odio doverlo fare. Che cosa succede? Vogliono me qui nella fila. Ma e io dove vado? A casa? Ok, ma per oggi mi pagano lo stesso, sì. Non saprei, devi parlare con Marla. Scusa. Tutto ok? Che te ne importa? Com licença, desculpe, Morte, odeio ter que fazer isso. O quê? O que houve? Eles me querem na fila. Mas pra onde eu vou? Casa? Beleza, mas vão me pagar a diária de hoje, né? Eu não sei, você precisa falar com a Marla. Desculpe. Você está bem? Desde quando se importa?